Khashalo Podobil block by Khobjak, Jumia colony SB school Tangai Naika, TTADC Hafangni Shamu Charifang Adong EM Suhel Debbarma, Tinini Shalo eba 18 August EM Suhel Debbarmani Bupa, Thimani Shal, Bini Bupa Agiwo, Jumia colony SB school, Rung Purnai Tongmani. Bupani thima shalo Jumia colony SB school thangai arawo rungsrungai tongnai rungsrungnai rokno khata kolom te shati bakha abono karibo o rungnogo rungprungnai rokno bo shati bakha em Suhel Debbarma Sini am saini no oro agi ani babu thias oro bo teacher khlai lang mani ke bo tini bini tin thimani sal ke bono rugrino ang tini kisisa chini o school of phai chini school ni teacher rok baite students bai bor malene phaikate bongni school of bahai ke bor choli tong obor nainani phaikya tai abon logi logi borong bage ang chini students of bage kisisa hamjak mani kaisa mari ya phana bage bong bage khata kolom te sati rok bong kisa misa hanki rok bongno rinan bagi phaikya tai chini teacher job kok salika bongni school of bok tam problem face khai tong tuini problem rok obroti salika immediately ti rong ni ব্যবস্থা বসং bongno khlai nai tai om haikena chini o school o chini students ok jahate problem kri khlai bor pori wi jahate buskango bongni langma samana ti khlai chung chuba lai nai tai chini am chini leaders ok bo chung jotno tiar tong chini students ong chung bong kaham kring pori wi chini bongni thinang sam nai bal mo school chini mo Jumia Ratanpur Jumia JV School